Helo, heddi byddwn ni'n cymryd y syniad o Cloc Cemegol un step yn bellach, ond cyn hynny, am y tro gyntaf erioed ar y sianel yma, rholiwch yr intro. Yn y fideo yma, y plan gwreiddiol oedd i parhau tair cloc cemegol oedd mynd i newid i tair lliw wahanol ar union yr un pryd. Mi roedd hon fod i ddangos esiampl o cloc landolt. Ond, wnaeth dim byd digwydd. Felly, wnaeth i cael fach o panic ac ychwanegu fwy. Ac wnaeth ddim digwydd. Mewn panic olaf, wnaeth i arllwys popeth i fewn i un fflasg mawr, i gweld os oedd yna modd i cael unrhyw beth o diddordeb i digwydd. Ond na, unwaith eto, ddim. Na ydw i'n hollol siŵr beth oedd wedi mynd o'i le, os oedd yn broblem efo'r cymegion neu wnes i anddeall yr cyroeddiadau, ond mae pethau fel hon yn digwydd o fewn i wyddoniaeth. Ac mae'r unig peth sydd yna i wneud yw i deilio efo'r sefyllfa efo'r urddas rydyn ni'n gobeithio o gwyddonwr oedolyn. Ac wedyn symud ymlaen i plan B. Cloc Cemegol o fath wahanol efo fach o twist. Am hwn, yn gyntaf, mae rhaid mathru pil vitamin C 1 gram, gan hefyd cymryd mas y rhwyster o'r sefyllfa. Mae hon yn cael ei ychwanegu i mewn i beaker, ac mae ddŵr poeth yn cael ei arllwys ar y top. Byddwn ni'n alw hon yn sylwedd A. Nesaf, mae rhaid cymysgu sylwedd B. Am hon, rydyn ni'n dechrau efo 60 ml o ddŵr poeth ac ychwanegu llwy te o sylwedd A, ac wedyn yn droi yn drylwyr. Mi fyddwn ni'n ddod nôl i sylwedd B mewn tipyn, ond nawr mae angen parhau sylwedd C. Am hon, unwaith eto, rydyn ni'n dechrau bant efo 60 ml o ddŵr poeth. Wedyn ychwanegu llwy te o sylwedd starch, ac wedyn llwy bwrdd o hydrogen peroxide 3%, ac wedyn troi. Nawr rydyn ni'n mynd nôl i sylwedd B, ac ychwanegu llwy te o sylwedd iodine lwgol,
ac troelli hon mewn. Mae'r lliw yr iodine yn gyflym yn diflannu. Mae hyn yn oherwydd mae'r iodine yn cael ei newid I mewn I moleciwlau iodide di-liw gan adweithio efo'r fitamin C. Mae nawr yn amser I gymysgu sylweddau B a C. Pan ydyn ni'n wneud hon, mae'r sylwedd yn gyflym yn newid I glas tywyll, mewn llai na un eiliad wrth i'r iodine adweithio efo'r starch. Cloc Cemegol gyflym iawn. Ond y twist efo hon yw ei fod yn cloc Cemegol sydd yn cildroiadwy. Os ydyn ni'n mathru pil fitamin C arall ac ychwanegu i'r sylwedd, bydd y lliw yn dechrau newid unwaith eto wrth i'r fitamin C unwaith eto newid iodine I fewn I moleciwlau iodide di-liw, fel wnaeth ni gweld yn gynharach. Ac cyn bo hir, I gyd sydd ar ôl yw'r lliw melyn oren o'r pil fitamin C. Ac yn anffodus mae hynna yn ddod ni i'r diwedd, ond gobeithio wnaech chi mwynhau a gwylio'ch wythnos nesaf a rhannu, hoffi a subscribio. Ond tan wythnos nesaf, diolch yn fawr iawn unwaith eto a cario ymlaen I ddysgu. Hwyl!